Dia menggali kubur wanita yang baru dikebumikan, yang menurutnya menyerupai ibunya, dan mayat tersebut telah dibawa ke rumah lalu menyiat kulit mayat tersebut untuk dibuat peralatannya. Hai, Assalamualaikum, nama saya Benny. Terima kasih Anda sudah menonton video ini. Malam ini ingin saya kongsikan pada Anda semua satu kisah, yaitu seorang pembunuh dan meragut mayat daripada kubur, serta menjadikan tubuh badan manusia ini seni baginya, yaitu Ed Gein. Teruskan bersama saya. Edward Theodore Gein, atau lebih dikenali sebagai Ed Gein, dilahirkan di La Crosse County, Wisconsin pada 27 Agustus 1906. Anak kedua daripada dua adik-beradik lelaki. Ayahnya bernama George, manakala ibunya Augusta, dan abangnya Henry George Gein. Di awal kisah keluarga Gein ini, si Augusta membenci suaminya yaitu George dikarenakan dia ini seorang yang pemabuk. Dan disebabkan si George ini seorang yang pemabuk, dia telah kehilangan banyak pekerjaannya. Di antara pekerjaan yang dia lakukan, dia ini seorang tukang kayu dan juru jual insurans. George juga mempunyai sebuah kedai runcit tempatan selama beberapa tahun, tetapi telah menjual perniagaan itu dan telah berpindah ke sebuah ladang yang terpencil di Waushara County, Wisconsin. Ibu kepada si Edward nih, yaitu Augusta, dia ini mempunyai sifat yang tidak suka bergaul dengan orang ramai, dan dia juga seorang yang kuat agama. Di waktu lapang, si Augusta ini akan meluangkan masa dengan anak-anaknya membaca Alkitab, serta mengajarkan tentang moral dunia dan contoh-contoh kejahatan seperti pemabuk. Dia juga selalu memilih daripada ayat-ayat perjanjian lama mengenai kematian, pembunuhan, dan pembalasan daripada ilahi, serta percaya semua wanita kecuali dirinya yang sempurna mudah tersesat dan menjadi mengikut kepada syaitan. Dia hanya membenarkan Edward meninggalkan ladang pada waktu sekolah. Selebihnya dia akan mengarahkan anak-anaknya mengerjakan kerja-kerja di ladang. Di sekolah, si Edward ini seorang yang pemalu dan mempunyai tingkah laku yang pelik, seperti dia akan ketawa sendiri. Walaupun perkembangan sosial si Edward ini lemah, tapi dia berjaya di sekolah, terutamanya dalam bidang membaca. Pada 1 April 1940, ayah Edward yaitu George telah meninggal dunia akibat serangan jantung. Si Henry dan si Edward ini mulalah mencari pekerjaan mereka untuk menampung sara hidup mereka seharian. Mereka bekerja sebagai tukang kayu, manakala si Edward ini sering menjaga kanak-kanak jiran mereka. Dia lebih suka bergaul dan menjaga kanak-kanak. Henry mempunyai teman wanita, seorang ibu tunggal yang mempunyai 2 orang anak. Dia merancang untuk berpindah dengannya. Namun begitu, Henry bimbang hubungan dengan adik dan ibunya menjadi buruk, karena ibunya si Augusta ini sering bercerita buruk tentangnya di hadapan si Ed Gein. Pada 16 Mei 1944, Henry dan Ed telah membakar rawa-rawa di kawasan ladang. Namun api yang menyala tidak dapat dikawal hingga pihak bomba membantu memadam kebakaran tersebut. Setelah kebakaran reda, si Ed telah melaporkan kehilangan abangnya kepada pihak bomba. Henry telah ditemui terbaring dan telah meninggal dunia beberapa waktu yang lalu. Penyebab kematian si Henry ini dikatakan akibat serangan jantung, karena di tubuh si Henry tidak terdapat kesan terbakar. Harold Schettingen ini melaporkan Henry mengalami kesan lebam di kepalanya. Namun pihak polis telah menolak dakwaan tersebut dan menyenaraikan kematian si Henry ini adalah akibat sesak napas. Tapi ada yang mengesyaki bahwa si Ed Gein ini telah membunuh abangnya si Henry. Namun tiada bukti yang kukuh. Menurut George W. Art, dia telah mempelajari kematian si Henry ini dan telah menemukan kematian si Henry bukan akibatkan sesak napas. Setelah kematian Henry, Gein dan ibunya Augusta hidup bersendirian. Augusta mengalami lumpuh seluruh badan dan Gein mengabdikan dirinya untuk menjaga ibunya. Pada tahun 1945, Edward menceritakan dia dan ibunya telah mengunjungi seorang lelaki yang bernama Smith, seorang penjual jerami. Menurut Ed, ibunya telah menyaksikan si Smith ini telah memukul anjing dengan begitu kejam, dan seorang wanita
bukanlah istri kepada si Smith ini telah menjerit untuk menghentikan supaya si Smith ini tidak memukul anjing tersebut. Tetapi si Smith tetap memukul anjing tersebut hingga mati. Augusta sangat kecewa dengan perbuatan si Smith ini. Namun apa yang mengganggunya bukanlah pembunuhan terhadap anjing tersebut. Pada kehadiran seorang wanita yang tinggal bersamanya, yang Augusta memanggilnya adalah pelacur kepada Smith. Tidak lama daripada kejadian tersebut, Augusta telah mengalami serangan stroke yang kedua. Dan kesehatannya merosot dengan begitu cepat. Pada 29 Desember 1945, Augusta telah meninggal dunia pada usia 67 tahun. Gen bertahan untuk tetap tinggal di ladang milik keluarganya. Dia mendapatkan uang daripada sumber kerja yang dia lakukan. Ed juga telah menjual sebidang tanah seluas 80 hektar yang dimiliki oleh Henry. Dia tinggal di sebuah bilik kecil di dalam rumahnya, dan pada waktu inilah Gen banyak membaca majalah purba dan kisah yang melibatkan karnibal atau kekejaman Nazi. Pada 16 November 1957, pemilik kedai pekakas Plainfield yang bernama Bernice Wooden telah hilang. Seorang penduduk Plainfield melaporkan bahwa terdapat sebuah truk yang telah dihalau keluar sekitar jam 9.30 pagi. Dan kedai perkakas tersebut ditutup sepanjang hari. Anak lelaki si Bernice Wooden ini, Deputy Sheriff Frank Wooden, telah memasuki kedai tersebut untuk mengetahui daftar masuk keluar kedai tersebut. Dan apa yang mengejutkan dia, ada kesan darah. Frank Wooden memberitahu penyiasat bahwa si Edgen ini berada di kedai tersebut sebelum ibunya menghilang, dan resip penjualan anti buku adalah resip yang terakhir ditulis oleh Bernice Wooden. Hari yang sama, Gen telah ditangkap di sebuah kedai runcit di Plainfield Barat. Sheriff Washaara County telah menggeledah ladang Gen. Apa yang mengejutkan, mereka telah menemui mayat si Bernice Wooden ini yang dipenggal, tergantung terbalik dengan palang di pergelangan kaki dan tangannya. Selain itu, mereka juga telah menemukan tulang badan manusia, kerusi dibuat daripada kulit manusia, mangkuk yang diperbuat daripada tengkorak manusia, dan topeng muka milik Mary Hogan. Dan ada banyak lagi koleksi si Edgen ini yang Anda boleh saksikan di Google. Saya akan letakkan linknya di bawah. Gen mengakui pada 1947 hingga 1952 dia telah melakukan sebanyak 40 lawatan pada waktu malam dan menggali mayat yang baru dikebumikan. Dia menggali kubur wanita yang baru dikebumikan yang menurutnya menyerupai ibunya, dan mayat tersebut telah dibawa ke rumah lalu menyiat kulit mayat tersebut untuk dibuat peralatannya. Pada 7 November 1968, pembicaraan terhadap Gen berlangsung selama seminggu. Dan seorang psikiatrik ini memberi keterangan di mahkamah bahwa si Gen ini telah memberitahunya tentang pembunuhan Bernice Wooden ini tidak disengajakan. Selepas itu, Gen telah memberi keterangan bahwa setelah berusaha memasukkan peluru ke dalam senampang dan telah melepaskan tembakan, dia mengatakan bahwa dia tidak mengarahkan senampang tersebut ke arah Wooden, dan selepas itu dia tidak mengingati apa yang berlaku pada pagi itu. Hakim Robert H. Goldmar mempengerusikan pembicaraan Gen yang berlangsung tanpa juri. Pada 14 November, Gen telah didapati bersalah. Pembicaraan kedua telah berlangsung dan seorang doktor pendakwaan dan pembelaan telah memberi keterangan. Hakim Goldmar memutuskan tidak bersalah karena Gen mengalami gangguan mental dan mengarahkan penahanan Gen di hospital pusat untuk jenayah dan psikiatrik. Gen menghabiskan sisa hidupnya di hospital psikiatrik setelah mengaku membunuh Mary Hogan yang telah hilang sejak 1954. Dan harta yang dimiliki oleh Gen telah dilelong pada 30 Mac 1958. Pada tahun 2000, para pencari cenderamata telah memotong kepingan batu nisan Gen dan telah dicuri. Pada awal pagi 20 Mac, rumah Gen telah musnah akibat kebakaran. Puncak kebakaran tidak diketahui sehingga kini. Gen telah meninggal dunia pada 26 Julai 1984 di usianya 77 tahun. Di Hospital Kesehatan Mental Mendota karena kegagalan pernapasan akibat kanker paru-paru. Dan telah dikebumikan di tanah pekuburan Plainfield berdekatan ibu bapak dan abangnya. Pada tahun 2000, para pencari cenderamata telah memotong kepingan batu nisan Gen dan telah dicuri. Selama bertahun-tahun, para pencari cenderamata telah memotong kepingan batu nisan Gen.
pada tahun 2000 batu nisan Gen telah dicuri, sehingga ke hari ini kubur Gen tidak bertanda. Boleh dikatakan batu nisan C8 Gen pada masa itu sangat berharga hingga dijadikan cenderamata. Jika Anda tahu cenderamata itu dirupa batu nisan, Anda terima atau tidak? Anda boleh komen di bawah. Like jika Anda suka video ini, share dan komen, dan yang paling penting sekali, subscribe, tekan tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video yang terbaru daripada channel ini. Sehingga kita berjumpa lagi untuk episode yang seterusnya. Selamat malam dan assalamualaikum.